Mr. Berg, what's your opinion about the game? Sorry. It's okay. No, I'm bardzo happy. No, very happy. It's difficult to win these matches towards the end of the season. Teams come into these games with a different not attitude, but in a different way. And the game itself was a very open game. Górnik was playing good on the counter-attack. They were attacking well, and they put us under a lot of pressure, especially the last 15 minutes. And they scored 2 good goals from long shots. So he's got a very good long shot, and we know that. But okay. Trener Berg podkreślił, że w końcówce sezonu ciężko się gra, bo wszystkie zespoły prezentują się trochę inaczej niż wcześniej. Ten dzisiejszy mecz z Górnikiem był bardzo otwarty, bardzo widowiskowy. Górnik bardzo dobrze prezentował się w grze z kontry. Szczególnie ciężko było w końcówce. No i przeciwnik zdobył dwa efektowne gole po strzałach z dystansu. Yes, we created some fantastic chances. We could have scored more goals, but I'm just happy with the win. We scored 3 great goals, and we could have been more. And we had to defend really hard in the end, and we were put under a lot of pressure. Even though they didn't have the massive clear-cut chances, they had the pressure, and with a little bit of luck in the box and a bounce in the box, they could have scored. So we. I think also maybe their second goal. I don't know. Dusan wasn't too happy with the player in front of him, but it's difficult for us to say from our position. But very happy with it. Trener Berg podkreślał, że jest bardzo zadowolony z tego zwycięstwa. Mówi, że jego zespół stworzył kilka bardzo dobrych okazji do zdobycia bramki. Udało się zdobyć 3. Podkreśla, że jest to bardzo ważne zwycięstwo i cieszę się z Czech. Gratuluję zespołowi Legii. Myślę, że Górnik, cały zespół pokazał, że potrafi grać w piłkę. No, myślę, że tu już nie ma co dywagować z mistrzem Polski. Natomiast troszeczkę przyjdzie czas na analizę taką głębszą, że pierwsza połowa, która się odbyła i była remisowa, nie dostarczyła tyle emocji co druga i była tak na gorąco, można powiedzieć, z mojego punktu widzenia, z momentami bardzo dobrymi w grze Górnika, jak i z przestojami, gdzie Legia wykorzystała te przestoje, zdobywając 2 bramki w zbyt łatwy sposób. Po zdobyciu tej drugiej bramki znowu mecz się odwrócił. Legia przeżywała ciężkie chwile, no i sam Duszan Kuciak musiał się wykazać sporymi umiejętnościami, żeby nie stracić tej trzeciej bramki, która by doprowadziła do remisu, co byłoby, myślę, że też sprawiedliwym wynikiem, jeśli chodzi o ilość stworzonych sytuacji. Zdawaliśmy sobie sprawę z siły rażenia Legii. Zdawaliśmy sobie sprawę, że Legia dysponuje na każdej pozycji bardzo dobrym zawodnikiem, ale nie mamy się co wstydzić tej porażki. No i przychodzi się już zastanawiać nad kolejnym meczem ligowym. Dziękuję. Ja też dziękuję trenerowi Dankowskiemu. Czas na pytania. Bardzo proszę osoby, które chcą zadać pytanie, o podniesienie ręki. Przedstawienie się później. Mamy do dyspozycji mikrofon bezprzewodowy. Mamy chętnego. Coach, what about Dosa Junior? He's injured? Yes. Okay. And what about defense with Inaki Astis? Legia lose 2 goals. What do you think about defense playing? I think Inaki had a good game. I think if you see the goals they scored, they're 2 great shots from 20-25 meters. Fantastic shots, and it's difficult for our defense to stop. So I think Inaki had a good game.
and it's good to see because he's been out for so long. He played the first 2 games after the winter break, and he's been injured. He's been training well. He played in the second team the week before, and it says a lot about him as a person and the way he's been followed by our staff as well to make sure he can play to this level when he was needed. So we are very happy with his performance today. Było pytanie o Inaki Astiza. Trener Berg powiedział, że rozegrał dobre spotkanie przy tych bramkach. Nie mógł zapobiec, bo obie padły po efektownych strzałach z dystansu. W ostatnim czasie ciężko pracował, po kontuzji dochodził do siebie i trener Berg podkreślał, że jest zadowolony z postawy Astiza w tym dzisiejszym spotkaniu. Dobry wieczór, Piotr Wesołowicz, dziennikarz Warszawa Sport.pl. Pytanie do trenera Berga. Co zdaniem trenera, skąd wynikały przestoje w grze Legii? Legia grała dzisiaj chimerycznie, 20 minut super futbolu, 20 minut obrony Częstochowy. Yes, super football I did understand, thank you. That is football. Our players are human beings. Sometimes they are able to play to the best, sometimes you play against a good team who stop you from being at your best. I think also with coming towards the end of the season and Lech is losing and the mental aspects comes a little bit more into play. But I think we overcome it. For us to come back from 0-1 to go up to 3-1 was super. Of course, we would like to be a little bit more stable in our performance, like we have been against Lechia Gdansk, against Wisla Krakow, against Zawisza at home. Today was a little bit more up and down, but also because Górnik Zabrze were attacking, and I don't know if they were up and down, but they gave us a difficult game and they didn't have too much to lose today. So maybe that's why. Trener Berg w odpowiedzi na to pytanie powiedział, że taki jest futbol, tak się gra. Oczekiwał oczywiście od zespołu, żeby było tak jak w meczach z Lechią, z Wisłą, Zawiszą, kiedy praktycznie przez cały mecz zespół prezentował się tak, jakby chciał. Dzisiaj też rywal Górnik sprawił to, że ten mecz wyglądał jak wyglądał, ale jest zadowolony z tego, że 0-1 udało się wyjść na 3-1 i bardzo dobra reakcja jego zespołu, z tego jest zadowolony. Dariusz Czernik, sport do trenera Dankowskiego. Chciałem o Radka Sobolewskiego zapytać, czy to jest, rozumiem, że chyba kontuzja, czy jak kontuzja to poważna i on może dłużej nie grać i zmieniliście dzisiaj lewego obrońcę, czy to co dzisiaj dał w drużynie Maciek Małkowski to było to, czego oczekiwaliście? Dziękuję. Jeśli chodzi o Radka, w czwartek przytrafiła mu się taka kontuzja piłkarska, został nadepnięty przez Majtana na Achillesa. Nie było sensu ryzykować tutaj zdrowiem Radka, jako że ta pozycja Górnika niewiele się może zmienić, na szczęście. Nie zaryzykowaliśmy, żeby go wpuścić. Będzie potrzebny na kolejne mecze. A jeśli chodzi o lewego obrońcę, Mały dał znak, wcześniej dawał znak, że jest zainteresowany bardzo mocno tą lewą stroną, jako że ma prawo zawodnik być w słabszej dyspozycji, co było gdzieś tam zauważalne przez nas. Mówiłem tu o Rafale. Zdecydowaliśmy się na zmianę na tej pozycji, co myślę dobrze zadziałało.